Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí hás goríyoré bála óigiyói goi. Kiyólla bála óiyi yían hoilé, aññí ulama keram ókkolóre zodi hé galagali goré dé óile, Islámor dinor uore zodi kiyé hámla goré dé óile, Islám biródi hotá hoó dé óile, aññí íinollói bazí dé. Añáttu báiral ówaiya noforé, aññí honíkiyar hañsé zaiyaré añár loi eggúa bídiyo bano yiáno nohói, aññí honóggua dhoóñr maincór namó nogorí, aññí honókiyattu 5 thiañ noloiyó, honíkiyar aññí maní ki, sodor bodor ikká dikká gorí din aññí nogorí. Bonda fuñzoiyar bútottu añáre nofaibá, nóbuzó? Tói hás goríyoré e báiwa foijjónto foóñsaiba. Eçé beggúnoré goru edde moloi sáfor, moloi birodí hár ekkán gan goóiya, é doronor cic ókkolóre fosón goríyoré aziya añáre loiyóre báiral óibolla. Añár bídiyor mazé aiyóre goru hoói, fáltu hoói, boóut dhíkka gorí koment goijjé. Íte hoódde añáre uneducated. Tóile tui bicí educated toó, tui kiyór mazé barik? Tui bídiyo kol goríyoré añár nombór lo, 01836022954. Íba WhatsApp nombór. Íte dhoora de íba noó no. Abar aññí uán hoitó saidde toré. Tui yián buzí lobi de, añáre gail de de manúic íbaré aññí gail nodí. Aññí eén hoiyí de Islámor dinor uore dábba de íbaré gail de de eén hoiyí de. Tóile añáre gail diyó de yíanolla aññí toré kessú nohoóir. Kintu ekkán ziníc uán hoitó saidde. Toré tui zodi hé elómdar foriso dodde óile, yían elómdar nohoibóu. Arek zonottú elómdar hoó foribóu. Aññí toré, aññí elómdar eén nohoói, añár sule tule zoñlot dóil dehón né? Tóile hotá uán mone goríbi de, aññí sule tule zoñlot dóil teikka sára bídiyo banair, tuáñrar dhíkka hodún begairot ókkolé, maní húzur dhákor, moloi sáforé zoór goi, moloi sáforé gail doór, yíanolla tuáñrar sokór mazé kíristhánor cókol aái zagói. Kiyá hoibár né? Kíristhánor cókol aái zagói de, kíristhánor ziín néki fosón goré, tuáñra íinoré fosón goró yá de. Tuáñra hoóidde éçe tor dhíkka zedún begairot asé, íinoré hoóidde, aññí gail honó nodí saái abar. Tóile tui kiyór mazé uggúa zonozar duagán forí zano né? Éddur zodi hé tui moot óibo de, areggúa mootor, maní ki, uggúa mootor zaduwa, éçe zonozar dua asé de. Éi zonozar duagán forí zanibe né? Forí zanon né? Tóile arekkán hotá. Tui Islámor dinor uore asódde, tottú torika hoówan táka foittó. Untú thufi uggúa aní dos, musólman kúalai. Alem birodí hotá hoói, Islám birodí hotá hoóiyoré thufi matát dile, nobir súnnot adai goillé, ekkán adai goillé óibo né? Darí cáçi félos. Tóile tui nobir muhábbot raikkós, kintu nobir ki goijjós? Toi hodún hotá, maní éddur nozar gorí duwa, tui báiral óito sódde aññí hoi fari. Báiral óito sailé tui añáre rikuwes goris. Kintu unexpected hotá hoódde nohóbi, gom ói zagói. Aññí zibonot toré gail nodiyúm, kiyá? Aññí gail nodiyúm hoi, aññí gail diyóre añáttu úñc nozor lori gíl goi de. Aññí sufar gadá tarare gail dilam. Buijjó né? Joni Sing hoóde ítare gail dilam. Ar gail nodiyúm. Tui zedún hóbi hozeng goríbi gor, gail nodiyúm aññí. Tui añáre gail diya baiyóre, maní tui báiral óibi, tor sóbi loi aññí en goijjúm, yían noó. Honóggua manúicoré ínsar nozore gorí hotá hoódde óile, toré aññí uán hoiyí de. Ehón aññí toré zodi hé gail didde óile añár izzot zaibói, añár cómman zaibói, añáre bicí maincé, añár sapotar ókkole añáre ze muhábbot goré, aññí eilla fúinni de, Kúda ki kosóm, honó misá hotá hoiddé noó. Añálla bóliyoré fura modorásar fuainde moloi sáb só dua goijjé de éilla manúicor dua asé de aññí nize baze fúinni. Tóile aziya é zagar mazé, é maincór dilor mazé maní aññí zodi hé galagali gorí dóile, búle guccár nozor hóraf óile yíanolla bóli aññí ulama keram ókkolore gail dile íinoré hoóilam de. Tóile gom ói zagói, báiral óite mone hoilé gom gom ziníc tul. Gom gom ziníc tulíle, fóttir din uggúa uggúa, 5 minitta noó, 2 minitta, 1 minitta bídiyo tul, cómoccá nái. Aññí báiral óibolla nosair. Ar añáttu thiañ hamaibólla saá noforér. Ótolla aññí ki lamba bídiyo tulí, maincé hoódin nofúni, ók hotágan hoói. Aññí zodi ki estudent fuain ókkolor nam goillé, éilla ze honó social midiyar mazé báiral ói de éilla maincór nam goillé, aññí bicí ki ói zaitam moi, báiral ói zaitam moi. Añáttu honíkiyar modot laibó de Allar, honíkiyar tuáñrar bondar modot nolaibó. Toi ótolla hoitó saidde, añár hotá yián fúniyoré bídiyo banailé bana, nobanailé nobana, kintu tui báiral óibolla bóli añár loi bídiyo banaibólla soódde aññí hoi fari. Tottú zodi ke báiral óibolla mone hoó de óile tui añár loi bídiyo banai aibi de yían aññí mone gorí. Ar zodi hé tottú zodi hé tui báiral ólla noó de óile tui bídiyo nobanabi. Yían aññí ekkán célens, tui zodi hé añálla bídiyo banai aiyós de óile tui báiral óibolla banoó de yían aññí mone goijjúm. Buijjós né?